מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ב עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אדער צוויי פינטלעך. וכן שאר כל הנשים. די משנה האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק צו דו ווילסט גיין מאכן יבום, צו דו ווילסט מאכן חליצה, אדער סתם אזוי, לאמיר זאגן איין פרוי זי גייט פון איין מאן צום אריבער צום צווייטן, זי האט זיך גע'גט, איר מאן איז געשטארבן, זאגט די משנה ווארט דריי חדשים, און שפעטער וועסטו קענען חתונה האבן מיטן נייעם מאן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא יבמה, איך קען זייער גוט דערהערן די יבמה, איר מאן איז יעצט געשטארבן, דער ברודער דארף גיין מאכן יבום, זאג איך פארן ברודער ווארט דריי חדשים, פארוואס? כדאמרן, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט. ווען לאמיר זאגן זי זאל גיין צו פרי און זי גייט מאכן יבום, לאמיר זאגן נאך א חודש גייט זי מאכן יבום מיטן ברודער, אויף איינמאל קען זיך אויסשטעלן אז זי איז באמת יא טראגעדיג, און באמת איז דער ברודער געשטארבן מיט קינדער, און אויף איינמאל איז די גאנצע מצוות יבום בכלל נישט דא, און האבן זיי געמאכט מצוות יבום, וואס? א איסור, חייבי כריתות, אשת אח, און פון דעם פארשטיי איך זייער קלאר, ווארט דריי חדשים, מאך טאקע זיכער זי איז נישט טראגעדיג, און דעמאלס ווען מיר גייען מאכן יבום. so דארטן דארפסטו מיר נישט געבן קיין הסבר פארוואס איך דארף ווארטן די דריי חדשים. נאר די גמרא פרעגט, אלא שאר כל הנשים אמאי. ווען א נארמאלע פרוי, דאס הייסט לאמיר זאגן זי האט זיך גע'גט פון איר ערשטע מאן, זי וויל יעצט חתונה האבן מיט א צווייטע מאן, זאגסטו דארפסט ווארטן דריי חדשים, וואס איז די ווארטן דריי חדשים דא אינמיטן? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב נחמן אמר שמואל, זאגט רב נחמן בשם שמואל, משום דאמר קרא, ס'קומט פון א פסוק, די תורה זאגט אונז וואס דער אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם אבינו, להיות לך לאלקים ולזרעך אחריך. פון די ווערטער לזרעך אחריך לערן איך ארויס, להבחין בין זרעו של ראשון לזרעו של שני. ווי רש י איז מסביר, שאין השכינה שורה אלא על הוודאים. דער רבונו של עולם זאגט, קוק אהער, איך בין טאקע זיין דיין גאט, און נישט נאר דיינס ולהיות לך לאלקים ולזרעך אחריך. אבער, זיי מוזן זיין ודאים זרעך אחריך. דאס הייסט איך מוז קלאר וויסן, וועמענס קינד ביסטו, ווער איז דיין טאטע, פון וואו שטאמסטו. און פאר דעם דא האב איך א מורא'דיגע פראבלעם. ווען א פרוי זאל גיין חתונה האבן, זי האט אפגעלאזט איר ערשטע מאן, און יעצט גייט זי צו א נייע מאן, דארף איך קענען מברר זיין אז איך האב דא א קינד יעצט. און ווי די גמרא וועט באלד אויסשמועסן. לאמיר ברענגען דעם פאל. לאמיר זאגן נאך צוויי חדשים איז זי געגאנגען, זי האט זיך גע'גט, נאך צוויי חדשים איז זי געהאט חתונה מיט א נייע מאן. נאך זיבן חדשים נאכן נייע חתונה האבן, ווערט יעצט געבוירן א קינד. און אויף איינמאל האב איך דא א ספק וועמענס קינד איז דאס. פון איין זייט קען דאס זיין די קינד פונעם ערשטן מאן, היות דאך איבערגעגאנגען ניין חדשים זייט מען האט זיך גע'גט, און אויב אזוי קען זיין דאס קינד באלאנגט צום ערשטן מאן. פון די אנדערע זייט קען דאס אפשר זיין א קינד פונעם צווייטן מאן, דאס קינד איז געבוירן נאך זיבן חדשים. און פארדעם איך דארף קענען מברר זיין וועמענס קינד איך האב דא. בלייבן אין א ספק דאס טויגט נישט, ווי איך לערן עס ארויס דא פונעם פסוק. און פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס דו דארפסט ווארטן דריי חדשים נאכדעם דו האסט גע'גט, נאכדעם ווען דער ערשטער מאן איז געשטארבן? ווי די גמרא זאגט אונז, להבחין בין זרעו של ראשון לזרעו של שני, מ'דארף קענען מבחין זיין וועמענס קינד איז דאס, איז דאס א קינד פונעם ערשטן מאן, איז דאס א קינד פונעם צווייטן מאן. און אין א פאל ווען איך גיי צו פרי חתונה האבן, על איך דאס נישט קענען מברר זיין, און פאר דעם זאג איך דיר, ווארט דריי חדשים, און מיט דעם ביסטו יעצט מסודר. נאר מתיב רבא, פרעגט רבא, קוק אהער, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, לפיכך גר וגיורת צריכין להמתין ג' חדשים. באמת אונז האבן שוין געלערנט די סוף פונעם פריערדיגע פרק, דאס איז באמת א מחלוקת. אבער שיטת רבי יהודה איז געווען זאלסטו וויסן, א גר מיט א גיורת, א מאן מיט א פרוי, וואס זיי קומען זיך מגייר זיין. זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, גר וגיורת צריכין להמתין ג' חדשים. זיי דארפן ווארטן דריי חדשים, און ערשט שפעטער קענען זיי צוריק וואוינען צוזאמען. און אויף דעם פרעגט ער, הכא מאי להבחין איכא? אויב זאגסטו מיר די גאנצע ספק דא איז, איך ווייס נישט וועמענס קינד איז דאס, איז דאס פון דעם פריערדיגע מאן, איז דאס פונעם נעקסטן מאן, זאג איך פאר די פרוי ווארט. ח. דאס איז א נארמאלע פאל ווען א פרוי גט זיך, איר מאן איז געשטארבן. אבער אויב רעדט מען פון א גר און א גיורת, האב איך דאך נישט קיין ספק ווער די מאן איז, ווער די טאטע פון דעם קינד איז. יא, פריער זענען מיר געווען אידן, גוים, יעצט זענען מיר געווארן אידן. אבער די מאן מיט פרוי זיי זענען א couple געווען אייביג, און איך האב נישט קיין ספק וועמענס קינד איז דאס. ממילא וויל איך פארשטיין, אויב זאגסטו מיר די גאנצע סיבה איז, פשוט מבחין זיין וועמענס קינד איז דאס, דא האב איך א פאל וואס איך האב נישט קיין ספק וועמענס קינד ס'איז, און נאך אלץ זאג איך איך דארף ווארטן דריי חדשים. אלא מאי, לכאורה די ווארטן דריי חדשים האט שוין מיט דעם איינגעלייגט. נו אויב אזוי דארפסטו מיר מסביר זיין וואס איז די גאנצע ווארטן פון דריי חדשים. און אויף דעם ענטפער זאלסטו וויסן, די אמת איז דא האט עס יא וועגן דעם. נישט טאקע ווייל איך האב א ספק ווער די טאטע, ווייל ס'נאר דא איין טאטע און איין מאמע, נאר דא אויכעט הכי נמי איכא להבחין בין זרע שנזרע בקדושה לזרע שלא נזרע בקדושה. בשעת ווען זיי זענען נאך געווען גוים איז דאס זרע שלא בקדושה, און אויב אזוי קען איך נישט זאגן די קינד איז א קינד פון דעם טאטן. ווייל נארמאל א גוי האט אייביג א חזקה אז עס זאל מזנה געווען, און פאר דעם אפילו איך ווייס באמת און זייער שווער אין חי וקיים זאלסטו וויסן. די פרוי זאגט איך האב קיינמאל נישט געוואוינט מיט א צווייטן מאן, אפילו בשעת מיר זענען געווען גוים, אבער נאכאלץ, ס'איז נישט געווארן נזרע בקדושה, און פאר דעם קען איך נישט זאגן דאס קינד באלאנגט צו דעם טאטן. און ווייטער, ווי אונז האבן דאך פריער געלערנט פונעם פסוק, איך וויל קענען זאגן לזרעך אחריך, ווער איז דיין טאטן? און פאר דעם וויל איך ווארטן ביז ס'איז נזרע בקדושה, און וועגן דעם זאג איך דיר, דו מאך א stop, מאך א break אינצווישן, אזוי ווייס איך קלאר ווען איך האב דא א קינד, איז דאס א קינד וואס איז נזרע געווארן בקדושה צו נישט בקדושה, און דאס ווייטער די זעלבע געדאנק, איך וויל וויסן ווער ביסטו? וועמענס א קינד ביסטו אין א פאל וואס איך האב צוויי מענער? אדער קען איך זאגן דאס איז טאקע דיין טאטע אדער ניין ווייל ענק זענען געווען גוים ווייל ס'איז געווען שלא בקדושה קען איך נישט זאגן אה דאס באלאנגט צו דעם טאטן און פאר דעם דאס אלעס איז די זעלבע געדאנק מוז איך אייביג גיין ווארטן דריי חדשים. דאס איז געווען די ערשטע תירוץ וואס רב נחמן האט אונז געברענגט. רבא אמר, רבא זאגט, איך וועל דיר מסביר זיין. דו ווייסט פארוואס א נארמאלע פרוי ווען זי גייט אריבער פון איין מאן צום צווייטן, דו ווייסט פארוואס זי דארף ווארטן דריי חדשים? גזירה שמא ישא את אחותו מאביו. לאמיר קלאר מאכן די מעשה, לאמיר עס קלאר מסביר זיין. ווען איך זאל האבן א מאן מיט א פרוי, לאמיר זאגן איך האב דא די גדליה מיט די גיטל, זיי האבן חתונה געהאט, למעשה האט מען זיך נישט גוט פארשטאנען, מען האט זיך גע'גט. פיין, יעצט זי וואוינט אליינס. האבן אונז יעצט געזאגט, די פרוי גיטל פאר זי קען גיין חתונה האבן צו א צווייטע מאן, מוז זי יעצט ווארטן דריי חדשים. און רבא איז מסביר, דו ווייסט פארוואס מען דארף ווארטן דריי חדשים? געבט אים יעצט פיר פארשידענע סיבות פארוואס איך דארף ווארטן דריי חדשים. און ער זאגט אזוי, די ערשטע סיבה איז, שמא ישא את אחותו מאביו. שטעל דיר פאר די מעשה דא גייט ווייטער. און וואס איז געשען איז, די גיטל זי האט חתונה געהאט מיט א נייע מאן וואס הייסט גד, און יעצט איז טאקע ארויסגעקומען א קינד דא, אבער היות מען האט נישט געווארט קיין גאנצע דריי חדשים, האב איך יעצט א ספק ווער איז די טאטע פון דעם בחור. איז דאס דער ערשטער מאן? איז דאס דער צווייטער מאן פון דער פרוי? וואלט מען חתונה געהאט און געווארט דריי חדשים, ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען ווייס איך קלאר ווער דאס איז. אבער יעצט האב איך א נייע פראבלעם, היות איך האב דא א ספק ווער דער טאטע פון דעם קינד איז ווייל מ'האט צו פרי חתונה געהאט, איז נישט נאר דער פאקט, okay ווי מ'האט פריער געברענגט א פסוק, איך האב אסאך א גרעסערע פראבלעם צו דעם. די פראבלעם איז יעצט קען אויסקומען א מורא'דיגע תקלה, אז גזירה שמא ישא את אחותו מאביו. ווייל שטעל דיר פאר יעצט, דער טאטע, ער גייט און האט חתונה צו נאך א פרוי. ער האט אפגעלאזט גיטל, קען ער חתונה האבן צו א צווייטע פרוי, און האט חתונה צו גאלדע. למעשה צוזאמען האבן זיי געהאט א טאכטער, און אויף איינמאל יעצט איז מען זיך משדך דא, דער זון פון דער גיטל, צוזאמען מיט דער זון פון גדליה מיט גאלדע, זיי האבן חתונה צוזאמען. און זיי מיינענדיג, יא, פארוואס נישט, אונז זעמיר נישט קיין קרובים. דער בחור דא, דער הערשי, ער טענה'ט ער איז א זון פון גאט. למעשה, ווי מיר ווייסן, קען דאך ער זיין אז למעשה ניין, ער איז בכלל נישט זיינס א זון, ער איז נאך דער זון פונעם ערשטן מאן, און אויב אזוי קומט אויס אז א ברודער מיט א שוועסטער זיי האבן חתונה צוזאמען. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס איך הייס דיר צו ווארטן דריי חדשים? ווייל דו האסט דיך איינרעדן דו ביסט א קינד פונעם צווייטן מאן, און פאר דעם וועסטו טענה'ן, מיט די טאכטער פונעם ערשטן מאן האב איך נישט קיין שייכות צו, און באמת ענק זענען ברודערס און שוועסטערס, ס'וועט אויסקומען א מורא'דיגע תקלה. פאר דעם זאג איך דיר גיי מיר ווארטן דריי חדשים, איך וויל קלאר וויסן, ווער איז דיין טאטן? איז די טאטע די ערשטע מאן? איז די טאטע די צווייטע מאן? אזוי אויך זאגט ער זאלסטו וויסן איך האב נאך א תקלה וואס קען ארויסקומען, ויבם אשת אחיו מאמו. לאמיר זאגן, יעצט וואס די מאמע האט נאכאמאל חתונה געהאט, און פארשטייט זיך מ'האט געהאט דעם בחור דא, מ'האט געהאט דעם הערשי דא, וואס באמת ער מיינט ער איז א זון פונעם צווייטן טאטן. למעשה האב איך אין אים א שטיקל ספק, ווייל מ'האט דאך געהאט חתונה צו פרי חתונה געהאט, בין איך נישט זיכער ווער דאס איז. איז אבער לאמיר זאגן דער טאטע האט ווייטער און האט נאך א קינד, האט נאך א זון. דער זון איז געגאנגען און האט חתונה געהאט אויכעט. און אויף איינמאל יעצט דער ברודער געשטארבן, יעצט ער רעדט זיך איין, דער הערשי רעדט זיך איין, אה, דער ברודער, ס'איז געהעריג מיינס א ברודער, איך בין דאך א זון פונעם צווייטן מאן, אויב אזוי מיין ברודער איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, דארף איך גיין מאכן יבום מיט זיינס א פרוי. למעשה, די אמת איז, קען זיין דו ביסט בכלל נישט קיין ברודער דא. דאס הייסט, דו האסט טאקע די זעלבע מאמע, אבער נישט די זעלבע טאטע. און אויב אזוי קומט אויס, דו נעמסט דיין ברודער, דיין ברודער פון די מאמע'ס זייט, נעמסטו יעצט די פרוי, דו מאכסט מיט זי יבום. און אויב אזוי אוודאי, דאס מעג איך נישט טון. אז איך די מצוות יבום בין איך נאר געזאגט געווארן ווען איך האב די זעלבע טאטע קען איך מאכן מצוות יבום, אבער אין אזא פאל חס ושלום זאלסטו גיין מאכן מצוות יבום. און ממילא טענה'ט רבא, ווען איך בין נישט זיכער דער קינד איז א זון פונעם ערשטן מאן אדער פונעם צווייטן מאן, קען אויסקומען אזא תקלה. און ער גייט ווייטער, זאלסטו וויסן ס'קען נאך זיין א תקלה, ויוציא את אמו לשוק. לאמיר ווייטער גיין מיט אונזערע מעשה. ווען איך האב דא געהאט דעם זון הערש וואס איז ארויסגעקומען, אבער איך בין נאכנישט זיכער איז ער פון די ערשטע מאן פון די צווייטע מאן. יעצט למעשה, די מאמע האט נאכאמאל חתונה געהאט, און די נייע ח. הייסט, לאמיר קלאר מאכן די מעשה. ווען די מאמע האט זיך גע'גט פונעם ערשטן מאן, האט זי חתונה געהאט מיט א צווייטע מאן, זי האט יעצט געהאט א זון, און איך בין נישט זיכער וועמענס זון דאס איז, ווייל זיי האבן חתונה געהאט צו פרי, האב איך דאך א ספק ווער דאס איז. יעצט למעשה די נייע מאן איז געשטארבן, מאכן זיי זיך א חשבון. איז דא א מצוות יבום דא? זאגן זיי אוודאי נישט, וואס הייסט, אונז האבן דאך געהאט דעם הערשי. די פראבלעם איז נאר, קען זיין דער הערשי איז בכלל נישט דיינס א זון, ס'קען דאך זיין דער הערשי איז א זון פונעם ערשטן מאן, און אויב אזוי וועם דו האסט דא איז בכלל נישט א קינד פונעם צווייטן מאן. אז ס'נישט קיין קינד פונעם צווייטן מאן, דארף מען מקיים זיין מצוות יבום. אבער זי רעדט זיך איין, ניין, וואס, איך בין מסודר, איך האב דאך א זון, און דער איז לכאו' פון מיין צווייטן מאן, און אויב אזוי גייט זי לשוק. אויב אזוי אוודאי מורא'דיגע תקלה. ווי קען א יבמה גיין לשוק? מען דארף גיין מאכן יבום מיט זי. און נאך א זאך זאגט ער, ויפדה את יבמתו לשוק. נאך א תקלה וואלט געקענט ארויסקומען. לאמיר זאגן ווען דער טאטע, דער ערשטער מאן, ער האט נאכאמאל חתונה געהאט מיט א אנדערע פרוי, און זיי האבן געהאט א זון, יעצט למעשה דער זון האט חתונה געהאט, און שפעטער דער זון איז געשטארבן אן א קינדער. אויף איינמאל האב איך דא זיין פרוי וואס פאלט צו יבום. די שאלה איז צו וועם פאלט זי צו יבום? זאגט ער, איך האב נישט נאך ברודערס. אה, דער הערשל? ער איז נישט מיין ברודער, ער איז א ברודער פונעם, ער איז א זון פונעם צווייטן מאן. אויב אזוי האט נישט קיין שייכות צו מיר, אבער ס'איז נישטא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום. און לאמת איז, ס'קען דאך זיין אז ער איז א זון פונעם ערשטן מאן, אויב אזוי איז ער א געהעריגער ברודער פונעם מת, און אויב אזוי אוודאי דארף ער גיין מקיים זיין מצוות יבום. און פאר דעם טענה'ט רבא, ס'איז נישט נאר פשט כ'דארף וויסן ווער דו ביסט, פשוט ווי די פסוק זאגט אונז ולזרעך אחריך, כ'דארף וויסן וועמענס דו ביסט, פיין, זייער פיין, אבער זאלסט וויסן אסאך מער ווי דאס, ס'קען אויסקומען א מורא'דיגע תקלה, דורך דעם וואס איך לאז זאכן פשוט גיין, ווייס איך נישט ווער דו ביסט, און אויף איינמאל רעד איך זיך איין דו ביסט א קינד פון א פאלשן טאטן, און automatically גייען דא ערוות אויפן גאס, מען מאכט יא יבום, מען מאכט נישט יבום, מורא'דיגע תקלות וואס קען ארויסקומען. און פאר דעם זאגט דוד זאלסטו וויסן, איז מיר זייער זייער וויכטיג צו וויסן, וועמענס קינד ביסטו, דער ערשטער מאן צו דער צווייטער מאן? פאר דעם זאג איך דיר גיי מיר ווארטן דריי חדשים, לפי דעם ווייס איך יעצט, okay ס'איז אדורכגעגאנגען דריי חדשים, און איך זע נישט זי איז טראגעדיג, פיין ווייס איך יעצט און ווייטער ס'איז אלעס פונעם צווייטן מאן, אדער ניין, איך זע זי איז טראגעדיג ווייס איך okay דאס איז פונעם ערשטן מאן, און פאר דעם יעצט קען זי גיין חתונה האבן זי איז מסודר. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, מתיב רב חנינא, חנניה, פרעגט רב חנניה, איך הער אויף וואס דו האסט מיר דא געברענגט, דאס הייסט דיין פראבלעם איז אייביג געווען, די מינוט וואס איך ווייס נישט די קינד וועמען ס'איז, קומט דא געשען מעשות עריות וואס קענען געשען דא. און אויף דעם פרעגט ער, די ברייתא זאגט אונז, וכולן אני קורא בהם משום תקנת ערווה. נארמאל ווען איך האב א פרוי וואס חכמים לאזן איר נישט חתונה האבן, ווי למשל, ס'איז דא עד אחד וואס זאגט אז איר מאן איז געשטארבן, נאך א עד אחד זאגט ניין ער איז נישט געשטארבן, איז חכמים זאגן פאר די פרוי I'm sorry, ווען דו וואלסט נאר געהאט איין עד וואס זאגט יא דיין מאן איז געשטארבן, אוודאי וואלסטו געמעגט חתונה האבן, היות כ'האב דא א סתירה איין עד זאגט אזוי איין עד זאגט אזוי, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט חתונה האבן. און פארוואס מעגסטו נישט חתונה האבן? ווייל איך האב א פראבלעם פון עריות, ביסט יא אשת איש ביסט נישט אשת איש. דאס איז אין די אלע פעלער. אבער וכאן, אבער די אלע פעלער וואס אונז האבן דא געזאגט גיי ווארטן דריי חדשים, ערשט שפעטער וועסטו קענען חתונה האבן, דאס איז פאר א צווייטע סיבה. משום תקנת ולד. פשוט איך דארף מאכן זיכער ווער דער קינד איז. דאס הייסט איך זארג מיך פאר די קינד, איך וויל וויסן ווער דער טאטע פון דעם קינד איז. און פאר דעם פרעגט רב רבא לכאורה, די רבא, דיין פראבלעם איז אייביג געווען א זייטיגע פראבלעם, ווען איך ווייס נישט ווער די קינד איז, קומען ארויס מורא'דיגע תקלות דורך עריות, מ'וועט מאכן יבום מיט די פאלשע, מ'וועט אויסגיין לשוק, מ'וועט יא מאכן, דאס הייסט די, ס'איז א, די end result איז זיין א מורא'דיגע פראבלעם ווייל ס'קומט ארויס עריות דערפון. און לכאורה אויף דעם פרעגט ער ואם איתא, אויב דיינע ווערטער רבא זענען ריכטיג, וואלט געדארפט שטיין אז די דריי חדשים וואס איך ווארט איז כולו משום תקנת ערווה. איך זארג זיך זאל נישט ארויסקומען קיין דין פון עריות, זאל נישט ארויסקומען קיין שטרויכלונג, פאר דעם דארף מען מברר זיין ווער דאס קינד איז, נישט ווייל איך זארג זיך פאר דעם קינד אליינס, נאר ווייל די תוצאה שפעטער זיין א מורא'דיגע תקלה. איז לכאורה די ברייתא וואס זאגט מיר ניין, איך זארג זיך נאר אויפן קינד, לכאורה דאס קלאפט נישט מיט דיין הסבר וואס דו רבא האסט מיר געגעבן. און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, האסט פאלש פארשטאנען, וואס די ברייתא זאגט אונז, האי משום תקנת ולד דלא ליפגע בהו ערווה. וואס ער מיינט צו זאגן איז נישט נאר איך וויל וויסן פונקטליך וואס טוט זיך מיט דעם קינד, און ארום און ארום זארג זיך נישט, ניין, איך וויל וויסן וואס טוט זיך מיט דעם קינד כדי צו prevent ן פראבלעמען פון עריות. און פאר דעם זאגט רבא זאלסט וויסן דאס איז אלעס איין זאך, וואס די ברייתא מיינט מיר צו זאגן איז, יא, כ'האב א אינטערעסע צו מברר זיין וואס טוט זיך דא, כדי עס זאל נישט ארויסקומען קיין שטרויכלונג און מען זאל נישט עובר זיין אויף עריות. אבער אוודאי מיין אינטערעסע נאר אין דעם קינד, ניין דאס איז נישט אמת, די קינד בין איך אוודאי אינטערעסירט כדי איך זאל שפעטער וויסן וואס די end result איז געשען. זאגט די הייליגע גמרא, בשלמא, לאמיר גיין אביסל ווייטער, און אונז האבן דאך יעצט אייביג געשמועסט, מען דארף ווארטן דריי חדשים, און שפעטער נאך דריי חדשים בין איך זיכער, ווייס איך יעצט וועמענס קינד איך האב דא. יעצט כדי אביסל בעסער פארשטיין דא, דארף מען פארשטיין אביסל די מציאות וואס איז געשען, וואס איז געווען אין די צייט פון די גמרא. אין די צייט פון די גמרא ווען א פרוי האט געהאט א קינד, האט זי אדער געהאט די קינד ביי ניין חדשים, אדער ביי זיבן חדשים. ווען א קינד איז געבוירן די אכטע חודש, די קינד האט נישט געקענט survive ן, די קינד איז געשטארבן. און ממילא ווען די גמרא רעדט דא ארום, וויל די גמרא אייביג אויסארבעטן, אפשר קען איך אליינס אויסארבעטן וועמענס קינד איז דאס, לפי ווען די קינד איז געבוירן. ווייל לאמיר זאגן די קינד איז געבוירן נאך זיבן חדשים, אה ווייס איך עס, ס'איז פון די זיבן חדשים מיט וועלכע מאן זי איז געווען פון פארדעם. אויב ס'איז ניין חדשים, פיין ס'איז איינס פארדעם. און וועגן דעם וויל די גמרא זאגן, דו הייסט אים א גאנצע צייט, גיי ווארטן דריי חדשים, שפעטער קענסטו חתונה האבן, ווייל אין די דריי חדשים ווייס איך יעצט צו דו ביסט טראגעדיג צו נישט, און פארדעם, יעצט אז דו ביסט טראגעדיג, פיין ווייס איך דאך, און אויב אזוי לפי דעם ווייס איך אויך וואס די הלכה איז, און אז דו ביסט נישט טראגעדיג ווייס איך אויך וואו איך שטיי. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לכאורה, לאמיר אביסל בעסער דאס פארשטיין, און ער זאגט אזוי, בשלמא, איך קען זייער גוט דערהערן, תמתין ב' חדשים ותנשא לא. דאס הייסט, דו הייסט מיך, איך מוז ווארטן דריי חדשים, שפעטער נאכאמאל ניין חדשים, אדער זיבן חדשים, ווי לאנג ס'זאל נאר נעמען ביז די next, ביז די קינד ווערט געבוירן, און פאר דעם ווייס איך קלאר וועמענס קינד דאס איז. ווייל לאמיר דאס אויסשפילן א מינוט פאר מ'וועט נאכאמאל צוגיין צו די גמרא. לאמיר זאגן איך האב געווארט דריי חדשים, און שפעטער נאך זיבן חדשים איז א קינד געבוירן, איז אויב אזוי ווייס איך, אלעס צוזאמען דאך צען חדשים, ס'נעמט נישט קיין צען חדשים, און אויב אזוי ווייס איך אז די קינד איז געבוירן נאך ניין חדשים, אה, אז נאך זיבן חדשים מוז דאס זיין אז פונעם צווייטן מאן, זיבן חדשים זענען אדורך געגאנגען, ווייל צוויי מיט זיבן וואלטן געווען צופיל שוין, sorry דריי מיט זיבן וואלט געווען שוין צופיל, און פאר דעם פארשטיי איך, איך קען אויסארבעטן לפי די חדשים וואס איז אדורך געגאנגען, קען איך יעצט אויסארבעטן פון וועם די קינד קומט. און פאר דעם זאגט ער אזוי, בשלמא תמתין ב' חדשים ותנשא לא. כ'קען דערהערן, אפשר דא איז עפעס א בעסערע פאטענט וואס מ'קען דא מאכן, לאמיר ווארטן נאר צוויי חדשים, און שפעטער זאל זי קענען חתונה האבן. און דאס האט די גמרא פארשטאנען, דאס אוודאי קען איך נישט טון. פארוואס? ווייל דהיינו ספיקא, ווייל דא האב איך א מורא'דיגע ספק, אי בר תשעה לקמיה, אי בר שבעה לבתריה. דאס הייסט, ווען איך זאל נאר ווארטן צוויי חדשים, און שפעטער זאל זי גלייך חתונה האבן, דער פראבלעם איז, לאמיר זאגן די קינד וועט ווערן געבוירן נאך זיבן חדשים, האב איך שפעטער א ספק, וועמענס קינד האב איך דא? האב איך דא די קינד פונעם ערשטן מאן, און ס'איז פשוט אדורכגעגאנגען ניין חדשים, צו ס'איז אדורכגעגאנגען זיבן חדשים, און באמת האב איך דא די קינד פונעם צווייטן מאן. און פאר דעם פארשטיי איך, גיין ווארטן צוויי חדשים, דאס איז זיכער א רעסעפי פאר קאטאסטראפע. דאס איז זיכער א זאך וואס שפעטער לאזט מיך אין א ספק, איך ווייס נישט וועמענס קינד עס איז. און פאר דעם זאגט די גמרא, בשלמא תמתין ב' חדשים ותנשא לא, דאס אוודאי וועט נישט קלאפן, דהיינו ספיקא. ווייל דאס מאכט מיר א מורא'דיגע ספק, אי בר תשעה לקמיה, איך האב א ספק, איז עס דא צוויי מיט זיבן, פשט איך האב דא ניין חדשים זייט די ערשטע איז געווען מיט זי צוזאמען און פארדעם די קינד באלאנגט צום ערשטן מאן, אי בר שבעה לבתריה, אדער ניין, דאס איז יעצט אריבערגעגאנגען זיבן חדשים נאכדעם וואס די צווייטע מאן האט געוואוינט מיט זי און באמת די קינד איז פונעם צווייטן מאן. so דאס איז קלאר דאס איז נישט קיין option, און פארדעם וואלט נישט געווען קיין שום הוה אמינא צו זאגן okay ווארט נאר צוויי חדשים. נאר די גמרא קלערט, אלא תמתין חודש אחד. לכאורה עס וואלט אפשר יא געווען א פאטענט וואס מען קען טון איז, ווארטן איין חודש, און ותנשא און יעצט זאל זי חתונה האבן. און וואס זאל איך פארדינען פון דעם? שמועסט אויס. ואי לשבעה ילדה, אויב יעצט נאך זיבן חדשים גייען אדורך, נאכדעם וואס די צווייטע מאן האט חתונה געהאט איז זי יעצט אדורכגעגאנגען זיבן חדשים, און זי האט א קינד. אויב אזוי ווייס איך דאך, איין מינוט, ווען איך זאל ציילן פונעם ערשטן מאן איז דאס אכט חדשים, אבער אונז האבן דאך מסביר געווען, אכט חדשים קען נישט זיין א קינד וועט ווערן געבוירן ווייל די קינד וועט שטארבן. אויב אזוי ווען איך האב דא א קינד וואס לעבט, פשט איז ס'איז זיבן חדשים נאכדעם וואס די צווייטע מאן איז געווען מיט זי, און אויב אזוי קען איך דערהערן, האי בר שבעה, און לבתריה הוא, אויב אזוי ווייס איך קלאר דאס קינד באלאנגט צום צווייטן מאן, בין איך מסודר. ואי לתמניא ילדה, לאמיר זאגן אז זי האט ווען אז עס וועט געבוירן ווערן אכט חדשים נאכדעם וואס דער צווייטער מאן איז געווען מיט זי, אויב אזוי קען איך דיר זאגן האי בר תשעה לקמיה הוא, ווייס איך okay, ס'איז דאך אריבער נאך א חודש וואס דער פריערדיגער מאן איז געווען מיט זי, אויב אזוי באמת איז דאס אלעס צוזאמען ניין חדשים, און אויב אזוי ווייס איך, איך האב דא א קינד פונעם צווייטן מאן. און פאר דעם קלערט ער לכאו' פארוואס נישט גענוג נאר צו ווארטן איין חודש, און שפעטער לאמיר זען ווען די קינד וועט ווערן געבוירן. אויב די קינד וועט ווערן געבוירן נאך זיבן חדשים, ווייס איך אין total וואלט עס געווען אכט. אין total פון אכט פונעם ערשטן מאן, קען דאך נישט זיין א קינד זאל ווערן געבוירן ביי אכט. אה, מוז זיין איך נעם אוועק די ערשטע חודש, פשט ס'איז נאר געווארן ס'איז געווארן טראגעדיג פונעם צווייטן מאן, ווייס איך די קינד באלאנגט צום צווייטן מאן. און אויב זע איך אז ערשט נאך אכט חדשים געבוירן דאס קינד, קען איך דאך צוזאמציילן אכט מיט איינס, זיין נאר פונעם צווייטן מאן דאס קען נישט זיין, ווייל שוין אכט חדשים, זיין פונעם ערשטן מאן, אה, פלאס איז זייער גוט, אכט מיט איינס קום איך אן צו ניין. און אויב אזוי פרעג איך דיר לכאורה, פארוואס קען איך דיר נישט זאגן זאלסטו וויסן ווארט איין חודש, לאז אפ דריי חדשים, איין חודש וועסטו ווארטן, און מיט דעם ביסטו מסודר. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אי נמי לתמניא ילדה זאלסטו וויסן, ס'איז זייער שיין ווי דו זאגסט מיר, ווייל נאך אכט חדשים זאגסטו אה, אכט מיט איינס איז ניין. זאגט ער ניין, אבער איכא למימר, באמת קען איך דיר זאגן דבתרה אז באמת די קינד איז פונעם צווייטן, ווייל דילמא אישתהיי אישתהי חודש אחד. ווער אבער? קען זיין דאך אז למעשה איז נישט געווען צוזאמען גלייך, דאס הייסט נאכדעם וואס זי האט יעצט נאכאמאל חתונה געהאט, איז זי נישט געווארן טראגעדיג גלייך, ס'האט גענומען א חודש ביז זי איז געווארן טראגעדיג. און לעולם קען איך דיר זאגן זי איז דאס קינד וואס איז יעצט געבוירן נאך אכט חדשים נאכדעם וואס די צווייטע couple האט חתונה געהאט, נאכדעם וואס זי האט נאכאמאל חתונה געהאט, ס'איז טאקע דורכגעגאנגען אכט חדשים, יא, אבער די ערשטע חודש קענסטו ignore ן, ווייל דעמאלטס איז זי נאכנישט געווארן טראגעדיג. so באמת די קינד איז געבוירן זיבן, זיבן חדשים נאכדעם וואס די צווייטע מאן האט חתונה געהאט מיט זי, און באמת דאס קינד באלאנגט צום צווייטן מאן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען איך זאל נאר האבן איינס, אפילו אויפן אנדערע זייט זאל איך שפעטער האבן אכט חדשים, און לפי חשבון קומט עס אן צו ניין, אה, מוז דאך זיין אז ס'באלאנגט צום ערשטן מאן, זאגט ער ניין, ס'איז בכלל נישט קיין ראיה. קען לעולם זיין אז ס'איז פונעם צווייטן מאן, פשוט די ערשטע חודש איז נישט געווארן טראגעדיג, און פאר דעם צייל איך יעצט זיבן חדשים פונעם צווייטן מאן, און באמת די קינד איז פונעם צווייטן מאן. איז האב איך יעצט א ספק, איז דאס א קינד פונעם ערשטן מאן און ס'איז געבוירן נאך ניין חדשים, אדער דאס איז א קינד פונעם צווייטן מאן און ס'איז געבוירן נאך זיבן חדשים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווייטער די עצה וואס דו ווילסט מיר דא ברענגען, דאס ארבעט נישט. זאגט די גמרא פיין, לאמיר פרובירן נאך א מהלך, ותמתין שני חדשים ומחצה ותנשא, אפשר קען מען מאכן אזא פאטענט, זאל זי נאר מוזן ווארטן אנשטאטס דריי חדשים, ווארטן נאר צוויי אהאלב חדשים, ותנשא און דעמאלס זאל זי חתונה האבן. פארוואס? לאמיר מאכן דעם חשבון. ווייל דאי לשבעה ילדה, אויב סגייט יעצט אדורך זיבן חדשים, און גלייך האט זי א קינד שפעטער, ווייס איך דאך קלאר האי בר שבעה לבתרה הוא, ווייס איך זייער קלאר, okay, דאס קינד באלאנגט צום צווייטן מאן. פונעם ערשטן מאן וואלט שוין געווען צו לאנג, זיבן מיט צוויי אהאלב איז שוין צו לאנג. אה, מוז דאך זיין אז ס'איז נאך זיבן חדשים פונעם צווייטן מאן, און פון דעם ווייסטו דאס קינד באלאנגט צום צווייטן מאן. ואי לשיתא ופלגא ילדה, אבער אויב לאמיר זאגן דאס קינד ווערט געבוירן נאך זעקס און א האלב חדשים, קומט דאך אויס איך האב צוויי אהאלב מיט זעקס אהאלב קום איך אן צו ניין, קען איך מאכן דעם חשבון אז האי בר תשעה לקמיה הוא. אויב אזוי ווייס איך דאס קינד באלאנגט צום ערשטן, ווייל איך האב דא ניין חדשים פונעם ערשטן מאן. און לכאורה ווייטער האב איך יעצט א שטיקל מהלך פאר דיך, פארוואס זאגסטו מיר איך דארף ווארטן דריי חדשים, ווארט צוויי אהאלב, און קוק ווען די קינד ווערט געבוירן, און לפי דעם וועסטו קענען מחליט זיין וואס ווי ווען. און ער שמועסט אויס, דאי בר בתרה הוא, ווייל אויב וועסטו קומען זאגן אז ס'איז געבוירן נאך צוויי אהאלב פונעם ערשטן, און שפעטער געווען נאכמאל זעקס אהאלב, ווילסטו מיר זאגן דאס באלאנגט צום צווייטן מאן? בר שיתא ופלגא לא חיי, ווען א קינד זאל ווערן געבוירן אין די זעקסטע חודש, זאלסטו וויסן דאס קינד קען עס נישט survive ן, ווי די מוטי האט פארשטאנען, ס'איז נאר אדער זיבן אדער ניין, און פאר דעם לכאורה האב איך דא אן עצה פאר דיך. אין אנדערע ווערטער, ווארט צוויי אהאלב חדשים, אויב דויערט עס נאך זיבן חדשים נאכן צווייטע חתונה, ווייסטו okay, פונעם ערשטן מאן קען עס זיכער נישט זיין, ס'איז צו לאנג, מוז זיין ס'באלאנגט צום צווייטן מאן, דאס איז די קינד פונעם צווייטן מאן. אויב לאמיר זאגן ס'איז נאר אדורכגעגאנגען זעקס אהאלב חדשים, קען איך דאך ציילן יעצט זעקס אהאלב מיט צוויי אהאלב, ווייס איך אין total איז דאס ניין, אויב אזוי, דאן באלאנגט עס צום ערשטן מאן. און לכאורה, וואס וואס הייסט מיר גייען ווארטן דריי חדשים, מיט צוויי אהאלב וואלט איך שוין געווען מסודר. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אי נמי לשיתא ופלגא ילדה, זאלסטו וויסן באמת קען יא זיין אז פונעם צווייטן מאן האט זי געהאט א קינד וואס איז געבוירן נאך זעקס אהאלב חדשים, ווייל איכא למימר דבתרה הוא, מען קען נאך אלץ זאגן אז ס'באלאנגט צום צווייטן מאן. פארוואס? ווייל דאמר מר זוטרא, ווייל מר זוטרא האט געזאגט, אפילו למאן דאמר יולדת לט' אין יולדת למקוטעין, אפילו דעם וואס מיר ווייסן, ווי אונז האבן דאך אויסגעשמועסט די גאנצע צייט, ס'דא אדער זיבן אדער ניין, ווען איך זאג ניין מיינט עס ניין גאנצע דריי די גאנצע חדשים פון דרייסיג טעג, ניין מאל דרייסיג טעג. און ער האלט אז ס'קען נישט זיין למקוטעין, עס הייסט די חודש עט זיך ענדיגן אינגאנצן, און שפעטער וועט ווערן דאס קינד געבוירן. זאלסט אבער וויסן, ילדה לז', דעמאלס איז יולדת למקוטעין. ווען א מענטש זאל האבן א קינד נאך אין די זיבטע חודש, דארטן קען עס זיין למקוטעין, דאס הייסט ס'קען זיין זעקס א האלב, און דאס קינד קען ווערן געבוירן און עס זיין א געזונטע קינד, און פון דעם קען איך דיר זאגן, קוק הער, דו האסט א קינד וואס איז געבוירן נאך זעקס א האלב חדשים, קען עס זיין באמת אדער פונעם ערשטן מאן, פשט ניין חדשים פונעם ערשטן מאן, אדער קען עס זיין פונעם צווייטן מאן און טאקע נאר זעקס א האלב חדשים. ווייל ס'איז מציאות שייך למקוטעין ווען איך האלט ביי די זיבטע חודש. ווי וועל איך דיר ברענגען א ראיה? זאגט ער אזוי, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק שטייט ביי חנה, שטייט דארטן ויהי לתקופת הימים, און דארטן דעמאלטס איז געבוירן איר זון שמואל איז געבוירן דעמאלטס, און פון דעם לערן איך פון דארטן די ווערטער וואס שטייט לתקופות הימים, תקופות מיינט דאך די תקופה פונעם יאר, האסטו דרייסיג, דריי מאל דרייסיג טעג, האסטו יעצט מאל צוויי, האסטו דריי חדשים, אבער למעשה שטייט דאס ווארט תקופות בלשון רבים, האסטו צוויי מאל תקופות, יעדע תקופה האט דריי מאל דרייסיג טעג, צוויי מאל, דאס הייסט האסטו זעקס חדשים, און שפעטער האסטו. ימים איז אויך בלשון רבים, און פאר דעם זאגט ער, מיעוט תקופות איז ב', מיעוט ימים איז אויכעט ב', און פאר דעם ווייס איך, אז ווען ס'קומט אן צו די זעקסטע חודש, ס'הייסט אריין אין די זיבטע חודש, קען עס זיין אפגעהאקטע חדשים אויכעט. מוז עס נישט זיין קיין גאנצע חודש. ווען ס'איז ניין, יא, דעמאלטס איז טאקע א גאנצע חודש. אבער זאלסטו וויסן, ביי זיבן, דארטן איז יעדער איינער מודה אז אין די זיבטע חודש קען עס אויך שוין ווערן געבוירן. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער, ווען דו וועסט מיר קומען מיט א געדאנק זאגן, ווארט נאר צוויי א האלב, און שפעטער לאמיר זען ווען די קינדער ווערן געבוירן, אז ס'וועט ווערן זעקס א האלב מיינט צוויי א האלב מיט זעקס א האלב ס'איז ניין, אה ס'באלאנגט צום ערשטן, זאגט ער ניין ס'נישט קיין ראיה, ס'קען זיין נאך זעקס א האלב און ס'באלאנגט צום צווייטן מאן, ווייל א קינד קען ווערן געבוירן אין יענע צייט און דערלעבן, און פאר דעם האסטו נישט קיין ראיה ווער ס'איז. so די איינציגסטע ראיה צו טאקע קענען מחליט זיין וועמענס קינד האב איך דא, דורך דעם וואס דו גייסט ווארטן דריי חדשים, ווייסטו יעצט אה איז זי טראגעדיג צו נישט, און דעמאלטס ווייסטו ווי דו שטייסט אויפן וועלט. אבער יעדע אנדערע חשבון, קערצער, וועט נישט ארבעטן ווי מ'האט יעצט מסביר געווען, אייביג גיי איך האבן א ספק, און פאר דעם האט רבנן גוזר געווען, גיי מיר ווארטן דריי חדשים, לפי דעם ווייסטו קלאר וועמענס קינד דו האסט. די גמרא פרעגט אפשר איז דא נאך א מהלך, ותמתין מהו אפשר זאל מען ווארטן א וואך צוויי, און דעמאלס ותנשא און דעמאלס גלייך זאל זי חתונה האבן. און ווי וועל איך יעצט וויסן? זאגט ער אזוי, ווייל וכי מלאו שלשה חדשים, ווייל ווען די דריי חדשים ענדיגן זיך, לבדקה, לאמיר בודק זיין די דדיה פון די פרוי, און לפי דעם וועט מען זען צו זי איז טראגעדיג צו נישט. היות זי האט דאך נאך חתונה געהאט מיטן נייעם מאן א וואך צוויי שפעטער, און ס'נעמט פונקטליך דריי חדשים ביז מ'קען עס זען אויף זי, אויב אזוי דו ווייסט גלייך נאך דריי חדשים, איך קען זען א חילוק אויף איר דדים, אויב אזוי ווייס איך ווי איך שטיי אויפן וועלט. אויב אזוי וואס דארפסטו ווארטן די גאנצע דריי חדשים ביז דו קענסט זען טאקע איז זי טראגעדיג צו נישט, פשט דו קענסט זי אנקוקן פון דרויסן דו קענסט עס זען, גיי קוקן ריכטיג אויף זי, נאך דריי חדשים קוק אויף איר דדים, לפי דעם וועסטו מחליט זיין ווי דו שטייסט אויפן וועלט. אבער מוז איך ווארטן די גאנצע דריי חדשים אויף דעם? ניין! איך וועל גארנישט ווארטן, ס'הייסט כ'וועל ווארטן א וואך צוויי, און לפי דעם ווייס איך, כ'וועל איך קוקן גלייך דרייסיג טעג, מאל דריי, און דעמאלטס וועל איך בודק זיין. אבער רב ספרא זאגט רב ספרא אין בודקין את הנשואות, מען קען נישט בודק זיין א נשואה, שלא יתגנו על בעליהן, ס'איז נישט קיין דרך כבוד, ס'איז מגנה אויף איר מאן, וואס מען קומט דא בודק זיין ווי זי שטייט אויפן וועלט, וועמענס קינד איז דאס, ס'איז מגין, ס'מאכט נישט שיין אויף איר מאן און פארדעם זאלסטו וויסן ס'איז נישט קיין זאך וואס מען טוט. פרעגט גמרא ונבדקה בהילוכה. דורך דעם וואס זי איז טראגעדיג ווערט זי אביסל שווערער, איז ווען מ'לייגט אביסל עפר תכירה דארטן אויפן ערד און זי טרעט אויף דעם, קען איך זעהן דעם footmarks ווי שטארק איז עס, כ'וואלט געזעהן א חילוק ווען זי איז יא טראגעדיג צו נישט טראגעדיג ווייל זי ווערט שווערער, נאר אויב אזוי קען איך לפי דעם מחליט זיין איז זי טראגעדיג צו נישט, איז ווייטער לאז זי חתונה האבן נאך א וואך צוויי. שפעטער ווען דו זעהסט קומט אן צו דריי חדשים, לאז זי אדורך גיין דארט מעפר תוכיח, און זי וועט טרעטן אויף דעם וועסטו זעהן ווי דו שטייסט אויפן וועלט, איז זי יא טראגעדיג צו נישט טראגעדיג. און פון דעם ווייטער ווייס איך שוין קלאר, ווייל וואלט עס געווען פונעם צווייטן מאן, וואלט עס גענומען נאך א וואך צוויי ביז די סימנים קומען ארויף. אה, ס'שוין דא סימנים יעצט, מיינט עס זי באלאנגט, זי איז טראגעדיג פונעם ערשטן מאן. אמר רמי בר חמא זאגט אמר רמי בר חמא, אשה מחפה עצמה כדי שיירש בנה בנכסי בעלה. א פרוי קען דאס באהאלטן. דאס הייסט נישט קיין סימן, הונדערט פראצענטיגע סימן, ווען דו האסט זי געזען דארטן, ווייל זי האט אינטערעסע צו זאגן אז די קינד קומט פונעם צווייטן מאן. זי וויל דאך אז די קינד זאל גיין ירש'ן דעם טאטן ווען דער טאטע שטארבט, איז מילא וועט זי מאכן אלעס ביכולתו, זאגן אה דאס קינד אוודאי איז פונעם צווייטן מאן, און די וועג וואס זי וועט גיין אויפן גאס וועט זיין אויך עפעס א פארלייכטערן וועג, מען זאל נישט קענען כאפן זי איז טראגעדיג. און פון דעם ווייטער זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין סימן, דאס וועט נישט ארבעטן, פאר דעם ignore די idea. פרעגט די גמרא, היכא דקים לן דמעוברת היא תינשא. לכאו' די גאנצע שמועס וואס איז געווען יעצט, איז געווען א שאלה אזוי. איך האב מורא די פרוי איז טראגעדיג פונעם פריערדיגן מאן, זי קען ווערן טראגעדיג פונעם נייעם מאן, איך גיי האבן א קינד וואס איך ווייס נישט ווער די טאטע איז, אויב אזוי ווארט מיר דריי חדשים, איך זאל ווייסן, אזוי ווייס איך ווי איך שטיי אויפן וועלט, און יעצט קענסטו גיין חתונה האבן. לכאו' דאס איז געווען משמע די גאנצע שמועס ביז אהער. דאס הייסט די מינוט וואס ס'גייט אריבער דריי חדשים, און איך ווייס יא, איך ווייס ווי איך שטיי, יא געזונטהייט קענסטו חתונה האבן. און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה, פון דיינע ווערטער קומט אויס אז היכא דקים לן דמעוברת היא, אז איך ווייס קלאר יא די פרוי איז טראגעדיג, לאמיר זאגן זי איז שוין פיר חדשים טראגעדיג און איך זעה קלאר יא די פרוי איז טראגעדיג, און פון דעם די קינד איז זיכער נאך פונעם פריערדיגן מאן, אויב אזוי לכאו' תינשא, זאגסט מיר יעצט זי קען חתונה האבן? אלא מתניא אונז האבן דאך אבער געלערנט לא ישא אדם מעוברת חברו ומינקת חברו, זאלסטו וויסן אז דיין חבר האט יעצט גע'גט זיין פרוי, צו ער איז געשטארבן און יעצט ווילסטו חתונה האבן מיט זיין פרוי, אבער זי איז מעוברת, אדער לאמיר זאגן זי איז מינקת, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט חתונה האבן, ואם נשא יוציא, און אויב האסטו יא חתונה געהאט, דארפסטו זי גיין גט'ן, ולא יחזיר עולמית, און זאלסטו וויסן א שטראף זאלסטו וויסן קענסטו קיינמאל מער נישט חתונה האבן מיט זי. און פון דעם פרעגט די גמרא, וואס ביי אונז איז געווען משמע כאילו, יא, פשוט ווארט ביז די צייט גייט אריבער און יעצט האב איך מער נישט קיין ספק, שפעטער קענסטו חתונה האבן, לכאו' איז נישט אמת. ווי מיר ווייסן דארטן קלאר זאלסטו וויסן מען מוז ווארטן. ווארט ביז 24 חדשים, ווארט ביז די קינד שוין מער נישט זייגן, און דעמאלטס וועסטו קענען חתונה האבן מיט זי, אבער פארדעם טארסטו נישט חתונה האבן מיט זי. און די אמת איז די גמרא טאקע בלייבט ביי דעם, נאר די גמרא איז מסביר, דו ווייסט טאקע פארוואס איך בין דאס גוזר, ווייל שמא תעשה עוברה סנדל, ווייל איך האב מורא ווען דער מאן העט זיין צוזאמען מיט זיין נייע פרוי, עט זי נאכמאל ווערן מעוברת, און נאכדעם וואס זי וועט ווערן נאכמאל מעוברת, קען דאס קאלע מאכן פאר די קינד וואס זי ווארט אויף דעם יעצט, עס קען צוקוועטשן די קינד, קען deform ען דעם קינד, און פאר דעם זאגט ער קוק אהער, דו ווארט יעצט, זיי נישט צוזאמען מיט די פרוי, גיי נישט חתונה האבן מיט זי, און טאקע נישט ווי עס איז געווען משמע ביז יעצט, אז יא נאכדעם וואס די ספק גייט אוועק קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. ניין ניין ניין, דו מוזט מוזן ווארטן. און ווי די גמרא פארשטייט יעצט די סיבה איז וויבאלד זי איז דאך טראגעדיג, זי קען נאכאמאל ווערן טראגעדיג, און ממילא טוט עס קאלע מאכן פאר די ערשטע עיבור, וועגן דעם דארפסטו ווארטן. יעצט עיין בראשונים וויאזוי ארבעט עס, זי קען ווערן צוויי מאל טראגעדיג, עיין בראשונים צו עס מיינט א צווייטע זאך, אבער על כל פנים דאס איז די געדאנק דערפון. נאר די גמרא זאגט okay, איין מינוט, לאמיר דיך stop ן דא. אויב האסטו מורא דער נייער מאן מעג נישט חתונה האבן מיט מעוברת חברו, פארוואס וועגן די פראבלעם? אי הכי דידיה נמי. לאמיר זאגן ער איז פשוט מאן און פרוי, קיינער האט זיך נישט גע'גט, קיינער נישט געשטארבן אלעס פיין און וואויל, יארן וואס זיי וואוינען שוין זענען צוזאמען, זי איז גראדע טראגעדיג יעצט. אויב האסטו מורא זי קען נאכמאל ווערן טראגעדיג און דאס וועט קאלע מאכן פאר די ערשטע עיבור, איז ווען די מאן וואוינט יעצט נאכאמאל צוזאמען מיט זיין פרוי, קען דאך געשען די זעלבע זאך אויכעט. און אויב אזוי, אי הכי דידיה נמי, מען זעט נישט אזא תקנה דרבנן וואס זאגן okay, דיין פרוי איז טראגעדיג, יעצט מעגסטו נישט זיין צוזאמען מיט זי. אויף דעם זאגט די גמרא יא, דו ווייסט פארוואס, ווייל אי למאן דאמר במוך במוך, אי למאן דאמר מן השמים רחמי, מן השמים רחמי. ס'איז דא א תירוץ, ווייל די מאן, ווען ער איז צוזאמען מיט זיין ווייב, אדער פון הימל וועט מען זיך מרחם זיין, אדער זי וועט נוצן א מוך, ווי מ'האט שוין גערעדט אויף איר בית און בבית האבן גערעדט פון דעם, דאס הייסט ס'איז שוין דא וועגן וואס מ'קען זיך פארלאזן ס'איז okay. און וועגן דעם האב איך נישט מורא זי וועט ווערן נאכאמאל טראגעדיג, געזונטהייט קענסטו יעצט וואוינען מיט זי. אה, פרעגט די גמרא אויב אזוי, אי למאן דאמר במוך במוך, אי למאן דאמר מן השמים רחמי מן השמים רחמי, אויב אזוי ביי אונז זאגט מען די זעלבע זאך, פארוואס זאגסטו נישט ביי דעם מאן וואס וויל יעצט גיין חתונה מיט דער פרוי, זי איז טראגעדיג, זאל ער זאגן די זעלבע זאך, עס וועט זיין גוט מיט א מוך, מן השמים רחמי, פארוואס קען ער זיך נישט פארלאזן אויף דעם היתר? און לכאורה איז נישט דא קיין חילוק, אה אלא מאי דו זאגסט עס נישט, אויב אזוי לכאורה איז דאס אויך נישט די סיבה ביי די מאן. פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, אלא משום דחסה. ווען דו פרעמדע מאן גייסט וואוינען מיט די פרוי יעצט, זאלסטו וויסן, קען זיין דו וועסט קוועטשן אויף זי צו שטארק, און זי וועט פארלירן דאס עיבור, די עיבור וועט ווערן געהארגעט, און פאר דעם וויל איך נישט זאלסט חתונה האבן מיט א פרוי וואס איז מעוברת. ווי די גמרא איין מינוט, okay, אויב דאס איז דיין סיבה, אי הכי דידיה נמי, לכאורה דער מאן וואס וואוינט מיט זיין פרוי שוין יארן לאנג, אלעס געווען פיין און וואויל, יעצט איז זי מעוברת, זאל זיין חכמים מאכן א תקנה, אה, ער קען נישט וואוינען צוזאמען, וועט קוועטשן אויפן עיבור, עס וועט שטארבן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דידיה חייס עילויה, עס איז זיין אייגן קינד, ער וועט רחמנות האבן, ער וועט אכטונג געבן. פרעגט די גמרא הכי נמי חייס עילויה, נארמאל א מענטש אפילו האט יעצט חתונה די ערשטע מאל מיט די פרוי, עס איז טאקע נישט זיינס א קינד וואס זי איז מעוברת מיט, אבער וואס, ער וויל עפעס הרג'נען מענטשן? און וואס דארפסטו מורא האבן, ער וועט קוועטשן בשעת תשמיש צו שטארק, זי וועט פארלירן דאס קינד, נע, געפעלט מיר נישט, דאס קען נישט זיין די סיבה. אויף דעם זאגט די גמרא פיין, לאמיר גיין ווייטער, אלא סתם מעוברת למיניקא קיימא, א נארמאלע מעוברת, נאכדעם וואס זי האט דאס קינד, און זי וויל זייגן דאס קינד, און פון דעם האב איך מורא אז דילמא איעברא, נאכדעם וואס זי האט יעצט חתונה מיטן נייעם מאן קען זי יעצט נאכמאל ווערן טראגעדיג, און מכרע חלבה דאס וועט קאלע מאכן די מילך, וקטלא ליה און דורכדעם וועט די קינד ווערן די קינד ווערן געהארגעט, דאס הייסט די קינד וועט נישט האבן וואס צו זייגן, און פון דעם די קינד וועט שטארבן, איז פון דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, גיי נישט חתונה מיט די פרוי, זי איז טראגעדיג, זי איז מינקת יעצט, יעצט נישט די צייט צו חתונה מיט זי, ווייל דורך דעם קען זי ווערן נאכמאל טראגעדיג, און למעשה וועט זי פארלירן די מילך, עסטו הרג'נען דא א קינד. פרעגט נאר די זעלבע קשיא נאכמאל, אי הכי דידיה נמי, אויב אזוי לכאו' די מאן מיט פרוי וואס זיי וואוינען שוין יארן לאנג צוזאמען, די זעלבע פראבלעם, זיי זאלן נישט זיין צוזאמען יעצט, ווייל קען זיין מען וועט דא עפעס קאלע מאכן די קינד וועט שטארבן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דידיה ממסמסא ליה בביצים וחלב, מען קען מאכיל זיין, אדער מיינט עס דאס קינד קען מען מאכיל זיין ביצים מיט חלב, אדער די מאמע קען מען געבן די ביצים מיט חלב און דאס וועט פאררעכטן די פראבלעם, און מילא מען קען זיך אן עצה געבן. פרעגט די גמרא אויב אזוי דידה נמי, אז ס'איז איהר'ס א קינד קען איך אויך זאגן די זעלבע זאך, אז ממסמסא ליה בביצים וחלב, ער האט זיי געגעבן צו עסן חלב, ביצים, ס'איז א מחלוקת איז עס מיינט מ'געבט עס פאר די קינד און דורך דעם וועט די קינד לעבן, אדער מ'געבט עס פאר די מאמע און דאס וועט צוריק מאכן גוט די מילך. אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה די זעלבע עצה וואס דו האסט פאר די מאן, און פאר דעם קען ער וואוינען ווייטער מיט זיין פרוי, קען איך דאך געבן די זעלבע עצה פאר די פרעמדע מאן אויכעט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דא האב איך שוין א פראבלעם, ווייל לא יהב לה בעל, דו קענסט זיין א מאן און זאגן קוק ער איז נישט מיינס א קינד, איך בין נישט אינטערסירט אין די קינד, זאל די קינד שטארבן. דאס הייסט צו זאגן, ער וועט זיך נישט זארגן אויף זי, ער וועט זי נישט געבן די ריכטיגע געלט צו וואס זי דארף נאר האבן כדי טאקע צו קענען קויפן מילך מיט די אייער, און דורך דעם איז געשען אז די קינד וועט שטארבן. און פאר דעם זאג איך דיר פרעמדער מאן קוק הער, דו האסט נישט קיין געפיל פאר די קינדער, דו. דו וועסט זיך נישט זארגן פאר דעם, און פאר דעם זאג איך דיר קוק הער, ווארט ביז די 24 חדשים גייען אריבער, ווארט ביז זי איז שוין מער נישט קיין מינקת, און דעמאלטס געזונטהייט וועסטו קענען וואוינען מיט זי. פרעגט די גמרא, וליתבעיניה ליורשים, לאז זי יא חתונה האבן מיט די פרעמדע מאן, און העכסטנס וועט זי גיין צו די יורשים און זיי תובע זיין אין בית דין, קוק הער, דאס איז מיין מאן, ער דארף מיך אויסהאלטן, און איך דארף יעצט האבן די ביצים, איך דארף האבן יעצט מילך. אויף דעם זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, אשה בושה לבוא לבית דין, א פרוי שעמט זיך קומען צו בית דין, און ענדערש והורגת את בנה, און דורך דעם וועט יעצט איר קינד שטארבן, און פון דעם זאלסטו וויסן, איך האב דא א מורא'דיגע פראבלעם ווען א פרעמדע מענטש האט חתונה מיט זי, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווארט, ענדיג די 24 חדשים, און שפעטער קענסטו חתונה האבן פון זי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, פאר די חדשים איז נישט דא וואס צו רעדן בכלל און מען קען נישט חתונה האבן מיט זי. פארוואס קענסטו נישט חתונה האבן? ווייל איך דארף וויסן ווי שטיי איך אויפן וועלט, איז זי מעוברת איז זי נישט מעוברת. און יעצט למעשה ווילסטו חתונה האבן נאכדעם, זאג איך דיר ניין יעצט מעגסטו אויך נאכנישט חתונה האבן, פארוואס ווייל דו דארפסט ווארטן ביז זי ענדיגט זייגן, שפעטער וועסטו קענען זיין צוזאמען מיט זי, שפעטער וועסטו קענען חתונה האבן.